yam li tsoom fans sawv daws uas tab tom saib nyob rau sij hawm no. Zoo siab ntau na, peb los sib ntsib nyob rau qhov clip ntawm no thiab. Ntawm no kuv Tsuas Teeb Xyooj kuj tsis muaj dab tsi thiab yom, tab sis twb yog hnub no tsis mus dab tsi na, hnub no ces mus koom plig, mus koom ib tug dab laug lawv ua plig los ces muaj ntsis maus npias thiab muaj ntsis qau cawv thiab, ua li puas loos hais uas mus lob dej lob cawv los txog ces muaj ntsis qau thiab ces los txog lam muab xov tooj coj los thaij ua si coj los tso rau peb tsoom fans tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau saib ua si xwb, yuav los tham pem me ntsis na. Tau qau npias thiab ces tham tau li cas los peb lam saib ua ke es txhob xav li cas. Xav tias kuv niag mus lob dej lob cawv me ntsis lawm thiab ces tau hnyav thiab, ces lam los tham pem ua si me ntsis na. Rau qhov peb hnub no tsis muaj video tso thiab, hauj lwm los ntau ntau thiab ces tsis tau thaij video tsis tau tso dab tsi ces tsis muaj dab tsi tso ces lam los tham pem ua si rau nej. Ua ntej tshaj plaws yog peb tsoom mloog tsoom saib los kuj yam li peb tsev neeg Hmoob sawv daws yuav los tham txog ntawm Hmoob Amelikas. Qhov no ces ntawm no yog kuv yog Tsuas Teeb Xyooj ntawm tshooj YouTube Hmoob Qub Qab. Thov ua tsaug rau tsoom Hmoob Amelikas los yog tias sawv cev ntawm peb tsoom Hmoob los yog lub teb chaws Nplog no, thov ua tsaug rau tsoom Hmoob nyob txawv teb chaws xws li Nyab Laj teb, Thaib teb, Amelikas teb, Australia, Fab Kis, cov nyob teb chaws sab nraud uas tsis yog nyob peb teb chaws Laus no los mas yom. Thov sawv cev ntawm peb teb chaws Nplog ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus pom tau hais tias lub tsiab peb caug no kuj yog muab noj dhau plaws no. Tab sis raws li kuv twb xav xav tuaj mus saib pab tsiab peb caug tuaj mus koom nej sawv daws tab sis mas ua li kuv hais uas kuv yog ib tug tub liaj tub teb, kuj tsis paub tias yog ua cas kuj yog txom nyem theem qab tias tuaj mus ua si tsis tau thiab yom. Ces kuj yog tias nyob hauv tsev thiab xwb, zov poj niam me nyuam thiab xwb na, ces noj peb caug los lawm tej kuj mus rov qab zaws thiab, tab sis kuv ces los nyob tib pob ci ncuav noj xwb. Tab sis raws li saib YouTube thiab saib Facebook mas pom peb tsoom Hmoob, peb tsev neeg Hmoob cov nyob txawv teb chaws los ua si nyob rau teb chaws Laus los yog peb teb chaws ntawm no coob coob kawg nkaus. Pom ib tug tub hluas los Australia los ncaws pob tawb nyob rau Xias Khuam. Pom ib tug tub hluas los teb chaws Amelikas los ncaws pob tawb nyob rau Xias Khuam. Kuj los ncaws nrog peb ib tug tub ncaws pob nyob hauv zos nram rooj ntug los yog lub zos Kiau Kham uas peb xeev Xais Nyab Npus Lis no kiag thiab yom. Tus tub hluas ntawd kuv kuj yog nrog nws ua ke thiab, tab sis kuj pom neb los ncaws pob tawb nrog nws thiab, ces ua ntej no yuav hais rau ob tug phooj ywg ntawm no uas neb los txawv teb chaws los ua si los koom peb kev lom zem thiab, tab sis tu siab yog kuv tuaj koom tsis tau nej, tuaj saib tsis tau nej yom. Es yog li ntawd kuv yog ib tug me nyuam Hmoob xwb tab sis kuv pom neb los ua si los koom kev lom zem nrog peb tsoom Hmoob sawv daws es kuv zoo siab kawg nkaus na. Zoo siab kawg nkaus hais tias neb kuj nyiam kev lom zem thiab neb tseem qee neb lub sij hawm los koom peb kev lom zem rau teb chaws Nplog ntawm no. Txhob muab tham txog xwb, muab tham txog ces los kuj muaj peb tsoom Hmoob sawv daws. Ua li kuv hais peb tsoom Hmoob Nplog sawv daws yeej phem phem rau cov Hmoob txawv teb chaws kawg nkaus. Tab sis thaum pom peb cov Hmoob txawv teb chaws los ua si nyob rau hauv teb chaws Nplog, nej los txhawb nqa peb cov Hmoob Nplog kawg nkaus. Pom ob tug tub hluas los xws li tus tub hluas los teb chaws Australia los thiab los teb chaws Amelikas los, los koom kev lom zem nrog peb tsoom tub ncaws pob ua si nyob Xias Khuam, yam lom zem xauv npo. Qhov no kuv pom nej kuv zoo siab kawg nkaus na. Tham txog kuj yog ib qho tu siab, pom peb tsoom Hmoob Amelikas ib tsoom Hmoob nyob txawv teb chaws Fab Kis, Australia, Thaib teb tuaj koom Kaus Loos lawm, los kuj yam li los koom peb tsoom Hmoob Nplog sawv daws, yam lom zem xauv npo. Tab sis rov qab qee peb cov Hmoob Nplog pheej yuav tsim teeb meem rau nej cov Hmoob txawv teb chaws. Qhov no kuv xav tias peb Hmoob Nplog yuam kev lawm. Qhov video los yog qhov clip ntawm no rov qab los update qhov qub xwb, yog ob hnub ntawd ib yuav txog 30 ntawd kuv twb muaj hais ib zaug lawm. pom nej los koom peb tsoom Hmoob sawv daws nyob rau teb chaws Nplog ntawm no, nej kuj los txhawb nqa peb cov Hmoob kawg, los txhawb nqa peb cov tub hu nkauj. Es yog li ntawd ua ntej no thov ua tsaug rau ob tug npawg uas los txawm teb chaws los ncaws pob ua si nyob rau Xeev Khuam uas nej los koom peb kev lom zem thiab. Ua li hais kuv txom nyem ces kuv tuaj koom tsis tau neb, kuv xav tias yog kuv tuaj koom tau neb kuv yuav tuaj tuav neb tes ib zaug rau qhov neb los deb kawg nkaus los, neb caij nkoj los deb kawg nkaus los los koom peb. Kuv zoo siab kawg nkaus. Kuv yog ib tug neeg uas kuv tsis nyiam txoj kev phem, kuv nyiam txoj kev zoo xwb. Ua li kuv hais uas Hmoob Amelikas pab peb cov Hmoob Nplog xwb ces twb tsis hais pab kuv na. Kuv pom hauv YouTube hais tias ib clip video hais tias yog Hmoob Amelikas pab ib qho nyiaj los rau ib tug neeg txom nyem nyob peb teb chaws Nplog no xwb ces kuv twb zoo siab kawg nkaus. Es kuv pom Hmoob Amelikas los dhau kev los yog tus neeg Amelikas haiv neeg Amelikas kiag xwb los kuv twb hwm hwm lawv los yog kuv twb muab lawv saib saib raug lub sam xeeb raug nqe. Es yog li ntawd Hmoob Amelikas, Hmoob Thaib, Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, nej yog lub teb chaws vam meej lub teb chaws loj, ces nej yeej zoo tam peb niam peb txiv na mog, es nej los txhawb nqa peb. Es thov ua tsaug rau ob tug tub hluas uas los ncaws pob ua si ntawm no, vam thiab cia siab hais tias neb los los tej zaum neb kuj yuav los kaj los huv los dawb los zoo, tej zaum neb rov qab mus txog tsev, neb kuj yuav mus kaj mus huv na mog. Es tsis muaj dab tsi hais ntau los nkim lub sij hawm rau ib tsoom saib sawv daws xwb, kuv lam tham li no rau neb hais tias kuv zoo siab kawg nkaus kuv los pom neb nyob rau hauv video los yog YouTube. Kuv yeej zoo siab kawg nkaus, kuv tuaj tuav neb tes kiag. Kuv xav tias kheev li yog neb los tau ze ntawm kuv no kuv yuav coj neb los noj ib pluag mov rau qhov neb yog ob tug tub hluas uas nyiam txoj kev lom zem los deb kawg nkaus los ncaws pob tej no ces peb kev ua si xwb tab sis neb kuj yog nyiam lom zem kawg nkaus, nyiam los txhawb nqa kawg nkaus. Dhau qhov ntawd thiab ho los ua tsaug rau peb ib tsoom Hmoob tuaj Thaib teb tuaj xws li Doctor Lwb thiab Maiv Nyiaj thiab ntau ntau tus yog peb cov das las Hmoob uas ib txwm ua movie rau peb saib tuaj koom kev lom zem nyob rau Koos Loos thiab Yus Lias nkawd qhov chaw ua si los yog nkawd lub concert nyob rau Nas Xiaub los yog qhov twg no yom, tsis rov qab zoo lawm thiab. Ua tsaug rau nej tsoom Hmoob Thaib sawv daws thiab nawb mog. Nej tuaj koom kev lom zem, ya lom zem xauv npo pub rau peb lub paj tsiab peb caug nyob hauv teb chaws Nplog ntawm no. Rov qab qees ua li kuv hais uas peb cov Hmoob Nplog tsis tsim teeb meem rau Hmoob Amelikas, Hmoob txawv teb chaws. Qhov rau kuv pom nej los txhawb nqa peb, nej los ua si rau peb, kuv twb xav tsis tag hais tias cas Hmoob Nplog lub siab yuav hloov tsis tau, yog hloov tau ces yuav muab hloov kom tag es sawv daws tsim txoj kev lom zem. Es ib hnub tom ntej kaj ntug tag kis lwm hnub es seb peb puas muaj txoj kev phooj kev ywg, txoj kev sib raug zoo, txoj kev txheeb kev ze tshaj qhov no kom sib raug zoo thiab muaj kev sib haum xeeb tshaj qhov no. Txawm nyob ib leeg lub teb chaws ib leeg lub ntuj, qhuav tag tus dej xyov txwv los thaum nej los txog, thaum peb muaj kev lom zem peb hu kiag los yog nej paub kiag nej los nchuav nthwv los koom peb sawv daws, es peb muaj txoj kev lom zem yam xauv npo. Hmoob Nplog pheej tsis tsim teeb meem rau nej Hmoob Amelikas. Yav tag los los yog niaj hnub tam sim no ces kuv paub hais tias nej yuav tu siab rau peb cov Hmoob Nplog lawm. Dhau qhov ntawd thiab ua tsaug rau ib tsoom Hmoob Amelikas uas nej los koom peb kev lom zem, kuv pom nej los nyob rau hauv Vias, nej los txhawb nqa peb cov Hmoob, los txhawb nqa peb cov tub hu nkauj los yog peb cov das las, los txhawb nqa Koos Loos thiab Yus Lias ob tug yam ntau kawg nkaus, yam uas hnyav kawg nkaus. Qhov no kuv zoo siab tshaj plaws. Kuj tsis txhais tau hais tias kuv yuav tuaj Hmoob Amelikas tog, tab sis kuv xav kom peb cov Hmoob Nplog sawv daws thim xav, es qheb lub siab lub ntsws, hloov lub siab lub ntsws, hloov tus cwj pwm phem, txoj kev qias pov tseg. Tsis txhob yuav mus tsim teeb meem rau tus ub tus no, raws li nej cov Hmoob txawv teb chaws. Qhov no hais rau peb cov Hmoob Nplog sawv daws kom sawv daws nkag siab thiab to taub yom. Qhov no kuv twb hais dhau ib zaug ua ntej kuv qhov clip video nyob rau kuv channel no lawm. Hais tias peb cov Hmoob Nplog nej xav yuam kev hais tias yog Hmoob Amelikas los txeeb nej cov hluas nkauj los yog los txeeb nej cov hlub, nej tus hlub no, tab sis qhov ntawd peb yuam kev lawm. Kuv twb hais dhau lawm tias thaum koj zoo txaus, koj lub siab dav txaus, koj lub siab loj txaus, koj lub siab zoo txaus, txoj kev hlub koj yeej hlub txaus lawm, ces Hmoob Amelikas txawm ev ib pob nyiaj ib pob kub ntau npaum li cas los koj tus hluas nkauj yeej tsis raws, yeej tsis caum lawv. Qhov tseeb tiag yog koj tseem zoo tsis txaus, es koj tus hlub thiaj li mus raws lawv xwb. Tus laus thiab tus hluas ces lawv yeej piv tsis tau tus hluas li los mas yeej tsis muaj tus yuav xav tau tus laus li os na. Tab sis mas vim yog lawv tus laus ntawd txawj xav, siab dav siab loj, txawj hais lus coj zoo, lawv thiaj mus raws lawm. Qhov ntawm no yuav hais, yuav muab thiaj rau li Paj Tsiab 30 Xiam Khuam, es muaj ob tug hluas nkauj sib txeeb thiab sib ntaus, los yog muaj chaw sib kham nyeem cov nyom rau ib tug hluas nraug ntawd na yom. Sib ntaus ua txiv me tawm dub nciab qhov ntawd na, peb cov Hmoob Nplog twb pom lawm ne. Thaum yus zoo txaus lawm ces hluas nkauj sib txeeb yus xwb os na, sib txeeb yus xwb, yus txawm tsis muaj dab tsi los hluas nkauj sib txeeb yus xwb. Tsis cam pes tias yus yuav muaj nyiaj, yuav rho nyiaj luam rho nyiaj txeeb ntawm lawv xub ntiag los nws tsis yog li ntawd. Thaum yus zoo txaus lawm ces hluas nkauj yeej caum yus xwb. Es txij no mus peb cov Hmoob Nplog yuav tau hloov siab hloov ntsws thiab. Yog li ntawd, peb cov Hmoob Nplog xav yuam kev lawm na, es nej yuav tau thim xav thiab. Zoo tiag tiag mas tus phooj ywg uas ob tug hluas nkauj no sib txeeb ntawm no nws yuav tau los tawm ib qho video hais tias qhov sob lus ntawm no mas tiag tiag tus phooj ywg ntawd yuav yog tus hais na, tab sis kuv lam muab hais tab nab ntawm nws. Xyov zoo nraug tsis zoo, xyov muaj nyiaj tsis muaj li kuv tsis paub li, tab sis mas peb cov Hmoob Nplog pheej ntaus nqi hais tias Hmoob Amelikas los ces Hmoob Amelikas muaj nyiaj, Hmoob Amelikas nim los luam peb cov hluas nkauj, peb cov hluas nkauj thiaj li caum lawv na yom. Mas qhov no kuv xav tias peb yuam kev lawm. Es txij ntawm no mus, tshwj xeeb yog qhov khib ntawm no xav thov peb cov Hmoob Nplog kom hloov siab hloov ntsws. Raws li pom Tsiab 30 nyob rau xyoo 2023 ntawm no kiag xwb, lawv kuj los txhawb nqa peb kawg nkaus. Lawv los muaj kev sib raug zoo rau peb cov Hmoob Nplog kawg nkaus. Ces peb txawj ua zoo, peb txawj hlub lawv, txawj hwm lawv, kom sawv daws nco qab ntsoov hais tias lawv zoo tam peb niam peb txiv rau qhov lawv nyob lub teb chaws loj, teb chaws vam meej dua. Tsis hais dab tsi nyiaj txiag yeej muaj nqis dua no xav, nyiaj txiag yeej muaj nqis dua, 100 no yeej pov tau peb li ntau ntau lawm. Lawv mus ua zog no ib hnub no tau plaub tsib caug tsib rau caum dua no muab pauv no nws twb yuav ntau lab nyiaj lawm. Tab sis peb nyob teb chaws Nplog no peb mus ua zog ib hnub no ntau kawg nkaus los dag zog xwb, ib hnub no kawg nkaus li tias ib xees xwb. Ces peb poob lawv qab deb lawm, ces lawv yeej zoo tam peb niam peb txiv lawm na. Thaum lawv pab peb ces lawv muab me ntsis me ntsis los qee ib nyuag pas dej haus xwb los coj los pauv rau peb lub teb chaws Nplog ntawm no, nyiaj Nplog twb tau ntau ntau lawm. Ces lawv zoo tam nkaus peb niam peb txiv lawm. Es txij no mus ua li kuv hais dhau qhov khib ua ntej ntawd na yom, peb yuav tau hloov siab hloov ntsws kom tom ntej no Hmoob txawv teb chaws, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Australia, Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, lawv muaj kev sib raug zoo rau peb tshaj qhov no. Lawv pom tau tias peb cov Hmoob Nplog zaum no muaj lub siab huv siab dawb siab zoo lawm tiag tiag lauj, lawv thiaj yuav los koom peb kev lom zem. Lawv coj nyiaj los siv rau peb tej kiab khw, es peb thiaj tau lawv li nyiaj. Lawv los txhawb nqa peb, peb thiaj tau lawv li nyiaj. Qhov no pom tau hais tias yog qhov kev lag luam, yog kev sib raug zoo ntawm peb sawv daws, ntawm peb haiv neeg Hmoob. Kuv ntseeg tau hais tias yog lawv los txog lawm, thaum muaj chaw noj mov lawv yeej mus nrhiav peb cov hab Hmoob noj mov xwb, yog peb coj zoo no na, lawv yeej mus txhawb nqa peb xwb. Lawv yeej tsis lam yuav mus txhawb mab sua, tab sis yog tias peb tsis txawj coj, peb tsis txawj ua, mab sua kuj muaj coob coob thiab, ces lawv tsis los txhawb nqa peb, lawv kuj yuav mus noj mov, mus ua si rau tom tej kiab khw mab sua lawm. Thaum no peb yuav tu siab hais tias peb tsoom Hmoob Amelikas yog ib tsoom Hmoob uas mus tau zoo, mus vam meej, mus tau noj qab hnav zoo, mus siv cov nyiaj muaj nuj nqes. Tab sis thaum los txog cas lawv yuav tsis nco qab los hais Hmoob lawm, yuav tsis los txhawb nqa peb. Thaum no peb yuav tu siab li ntawd thiab. Txhob muab tham txog, tham txog ces los kua muag no peb tsoom Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd Ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. Es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuj tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuj tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws. es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuv tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuv tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuv tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuv tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuv tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuv tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuv tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li ub li no tej los kuv tsis paub thiab, tab sis qhov ntawd ces mam li soj ntsuam seb qhov xwm txheej ntawm no seb yog Hmoob Nplog sawv daws es tso tseg txoj kev sawv daws ua phem rau Hmoob Amelikas. Nag hmo los yog hnub no kiag xwb twb pom ib tug Hmoob Amelikas hais tias tau tag sim neej lawm, tab sis qhov ntawd kuj tsis tau paub. Kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis tau los muab qhib saib kiag hais tias yog vim li cas tiag tiag, tab sis tej zaum nws kuj muaj ntau ntau yam, tej zaum nws kuj muaj mob nws tus kheej xwb, tej zaum nws kuj muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg li cas, los yog xiam roj xiam ntshav li cas, los yog nws ho yeej muaj ib tug a kas mob li cas lawm los kuv tsis paub. Los rau ntawm ua pab tib hej los yog muaj tsheb muaj ub muaj no tej, nws mus txhoj nws mus poob li.